Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн пӗрремӗш эрни иртсе те кайрӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейре 15 миллиона яхӑн ача парта хушшине ларчӗ. Чӑваш Енре 270 пин ытла. Вӗсенчен 15 пин шӑпӑрланӗ пӗрремӗш класа кайрӗ. Республикӑра пурӗ 900 ытла вӗрентӳ учрежденийӗ. Раҫҫейре кӑҫал 76 ҫӗнӗ шкул хӑй алӑкӗсене уҫрӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ пирӗн республикӑра. Кадет шкулӗпе Ҫӗрпӳри вӑтам шкул харӑсах 1400 ачана йышӑнма пултарчӗҫ. Пӗлӳ кунӗнче малтанласа палӑртнӑ пекех Шупашкарта кадет корпусӗ уҫӑлчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисене хатӗрлекен шкул пулӗ вӑл. Кунта халӗ 400 ача вӗренет. Ҫамрӑк ентешсемпе пӗрлех республика тулашӗнчен килнисем те пур вӗсен йышӗнче. Чӑваш Енри кадет корпусӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи улттӑмӗш шкул шутланать. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кадет шкулӗнче вӗренекенсене ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшне, тӑванӗсене, ҫавӑн пекех ытти тӑрӑхра пурӑнакан хисеплӗ хӑнасене те йышӑннӑ май кӗрлесе шавласа тӑчӗ. Пурте чаплӑ корпуса уҫма тата, паллах, Пӗлӳ кунне уявлама ҫитнӗ кунта. Вӗсен йышӗнче Раҫҫейӗн Беларуҫ ҫӗршывӗнчи элчи Михаил Бабич, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата ыттисем те пулчӗҫ. Ҫӗнӗ шкул пурне те хапӑл туса йышӑнчӗ. Кунта арҫын ачасемпе танах хӗрачасем те пӗлӳ илӗҫ. Кадет пулса тӑриччен кашниех ҫирӗп тӗрӗслев тухнӑ. Ҫивӗч ӑспа танах вӗсен сывлӑхне те, вӑй-халне те хакланӑ. Кадет корпусӗнче тӑрӑшакансем ҫамрӑксене ҫар енӗпе тӗллевлӗ аталанма пулӑшӗҫ. Тӗрлӗ регионсене тухса ҫӳрени, спорт ӑмӑртӑвӗсене час-часах хутшӑнни те ҫитӗнекен ӑрӑва кӑмӑл-туйӑмне ҫирӗплетӗ. Пӗрремӗш кунах вӗсем паттӑрлӑх урокне ӑса хыврӗҫ. Ҫамрӑксемпе ҫар ҫыннисем космоса тӗпчекенсем тӗл пулчӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ пекех Чӑваш Ен кадет корпусӗн вӗренекенӗсем ҫак эрнере инҫе ҫула тухса кайрӗҫ. Ытларикун ирхине ултӑ сехет иртсен 81-мӗш классем Пермьри кадет корпусне ҫул тытрӗҫ. Ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисене ҫывӑх ҫыннисемпе пӗрле манӑн ӗҫтешсем те Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнчен ӑсатса ячӗҫ. Елизавета Зайцева корреспондента сӑмах. Чукун ҫул вокзалӗ умӗнче яланхинчен те ҫын нумай. Кадетсене ашшӗ-амӑшӗ, пиччӗшӗ-йӑмӑкӗ, кукашшӗпе аслашшӗ 3-4 сехетре тӑрса ӑсатма килнӗ. Пурӗ Пермь хулине ҫар ӑсталӑхне туптама икҫӗре яхӑн арҫын ачапа хӗрача тухса кайрӗ. Инҫе ҫула вӗсем аслисемпе пӗрле вӗрентекенсемпе тухнӑ. Анчах пурпӗрех кӑштах хумханни туйӑнать. Ик эрнене ҫывӑх ҫыннисенчен уйрӑлаҫҫӗ-ҫке вӗсем. Ку чухне вара ашшӗ-амӑшӗ хавхалантарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Манӑн ывӑл вӗренет саккӑрмӗш класра, кӑҫал пӗрремӗш ҫул. Эпир уншӑн савӑнатпӑр, чтоб вӑл лайӑх вӗрентӗр, тӑрӑшса итлетӗр. Ну, ҫӗршыва лайӑх кирлӗ ҫын пултӑр. Аякка кайнӑранпа эпир, ну, кулянатпӑр, что хамӑр патран аякка, ну, кӗтетпӗр, лайӑхха шанатпӑр. Александр Яковлевӑн шӑллӗ пӗчӗкренех ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленет. Хӑюллӑскере инҫе ҫул та хӑратмасть тет вӑл. Тепӗр хулине кайса пӑхаҫҫӗ, тепӗр ҫынсемпе калаҫаҫҫӗ, тепӗр атьсемпе паллашаҫҫӗ те вӗсем туслӑ пулаҫ. Вӗсен унта пурӑнса вӗсен пурнӑҫӗ интереснӗрех пулать. Ыран пиллӗк-ҫиччӗмӗш класра вӗренекен кадетсем ҫар ӑсталӑхне туптама Симферопольти Лучистый кану лагерьне тухса кайӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен пуҫласа вара Чӑваш Ен кадет корпусӗнче вӗренме пуҫлӗҫ. Кӗҫӗнреххисем вара кадет корпусӗнче пиллӗк-ҫиччӗмӗш класра вӗренекенсем тепӗр кун Крыма тухса кайрӗҫ. Симферополь хулине ҫул тытакан самолет Шупашкар аэропортӗнчен ирхи пилӗк сехетре вӗҫсе тухрӗ. Ҫурҫӗр иртни икӗ сехет. Ачасен ку вӑхӑтра тутлӑ ыйхӑ курса ҫывӑрмалла пек. Анчах та Шупашкарти аэропорта килекенсем кун пирки шухӑшламаҫҫӗ те. Тепӗр темиҫе сехетрен Крым тӑрӑхне ҫар ӑсталӑхне туптама ҫитӗҫ вӗсем. Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Артемий Алексеев пӗчӗкренех кадет тумне тӑхӑнма ӗмӗтленнӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кӑнтӑрта пуҫласса вара шухӑшлама та пултарайманччӗ тет вӑл. Кадет корпусне поступить тунӑ хыҫҫӑн эпир Крыма вӗҫетпӗр тесе каларӗҫ. Эпӗ вара хатӗрлеме пуҫларӑм. Эпӗ паян 12 сехетре тӑртӑм. Артемий пекех ҫурҫӗрте тӑракансем е пачах ҫывӑрман кадетсем аэропортра чылайӑн. 198 ача, аслисем 18-ӑн, вӑл шутра 2 тухтӑр. Икӗ эрнене яхӑн чӑваш кадечӗсем ҫар ӑсталӑхне туптанипе танах сывлӑхне, ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетме пултарӗҫ. Даниил Траҫ халиччен Крымра пулман. Пӗртак пӑлханатӑп тет, анчах та ҫавӑнтах кадетсем йывӑрлӑхран хӑрамаҫҫӗ тесе хушса хурать. Ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисем Чӑваш Енре авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче вӗренме пуҫлӗҫ. Унччен вара Хура тинӗсре шыва кӗме те, тантӑшӗсемпе ҫывӑхрах туслашма та май пулӗ вӗсен. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗшӗн пӗлӳ кунӗ 89-мӗш пулчӗ. Республикӑри чи аслӑ шкулӑн ҫак тапхӑрта ырӑ йӑласем сахал мар ҫирӗпленнӗ. Вӗсенчен пӗри пӗрремӗш курса килнӗ студентсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура билет парса чысласси. Студент пурнӑҫне манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская аса илет. Математика, истори, чӗлхе тата ытти ӑслая вӗрентекенсем, пӗр сӑмахпа, пулас педагогсем. Паян Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 6000 яхӑн студент куҫӑмлӑ тата куҫӑмсӑр майпа вӗренет. Ҫулран ҫул вӗсен шучӗ ӳссе пырать. Пире мӗн савӑнтарать-ха чи малтанах? Ҫак студентсен йышӗ ҫултан ҫул ӳссе пыни, бюджет вырӑнсем ҫултан ҫул хутшӑнса пыни. Паянхи кун кӑнтӑрлахи вӗренӳ май меслечӗпе 700 ытла, 753 студент пӗрремӗш курса йышӑннӑ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ заочно тетпӗр ӗнтӗ, ытли май меслетсемпе вӗренме кӗрекен студентсен йышӗ пур. Паянхи куна 1100 ытла студент пӗрремӗш курса педуниверситета вӗренме кӗрет. Аслӑ шкулӑн кашни кафедринче наукӑри тӗрлӗ степеньлӗ ӑсчахсем вӑй хураҫҫӗ. Лекцисем ирттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр, ҫамрӑксене пур енлӗн аталанма майсем туса памалла теҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗпе тин ҫеҫ студент ятне тивӗҫнӗ хӗрсемпе каччӑсене республика правительствин ертӳҫи Иван Моторин саламларӗ. Чӑваш Енре ҫулсеренех ҫӗнӗ шкулсем ҫӗкленнине, вӗрентекенсем валли ӗҫ вырӑнӗсем уҫӑлнине палӑртрӗ вӑл. Эпӗ Вӑрнар районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗкренех эпӗ педагог пулас шухӑшсемпе вӗренсе пынӑ шкулта. Экзаменсем сдавать туса, внутренний экзамен тытса чун-чӗререн ҫак университета вӗренме кӗтӗм. Учитель профессийӗ таҫта та кирлӗ. Пушӑ вӑхӑта ӑҫта тата мӗнле ирттермелле-ши тесе пуҫ ватмаҫҫӗ кунта вӗренекенсем. Университетра 50 яхӑн кружокпа секци ӗҫлет. Эп вӗренме кӗрнипе 4 ҫул ҫитрӗ. 4 ҫул ман шутсӑр хӑвӑрт иртсе кайрӗ. Кунта тӗрлӗ енпе те аталанма май пур. Унсӑр пуҫсӑр тӗрлӗ секцисем. Эп турклуб «Надежда» секцине ҫӳретӗп. Турклубпала эп таҫта та пулса курнӑ эп. Хура тинӗс хӗрринче те. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ республикӑра ҫеҫ мар, ҫӗршывра та тахҫанах ырӑ ят ҫӗнсе илнӗ. Ахальтен мар вӑл Раҫҫейри чи лайӑх 100 аслӑ вӗрентӳ учрежденисен йышне лекнӗ. Куҫӑмсӑр майпа вӗренес е хушма пӗлӳ илес текенсене кунта юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Аслӑ шкул налӑкӗсем пуриншӗн те уҫӑ. Чӑваш Республикинче хушма пӗлӳ паракан навигатор информаци ресурсӗн пуххине тултарса ҫитернӗ. Унта 125 организацийӗн 1200 ытла программине кӗртнӗ. Вӑл пулӑшнипе ачана килӗшекен кирек мӗнле хушма ӗҫе те килтех суйласа илме пулать. Навигатор ӗҫне Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантармалли центрта та анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Кунта кунсерен 100 ытла ача кружоксене навигатор пулӑшнипе суйласа илет. Вӑл е ку центрта мӗнле пӗрлешӳсем пуррине, вӗсене хӑш педагог тытса пынине, ӗҫ вӑхӑчӗ миҫеччен пулнине кӑтартакан навигатор сайта Ҫӗнӗ Шупашкарти Алина Филиппова тӗрӗслесе пӑхма ӗлкӗрнӗ те. Вӑл хӗрӗн тавракурӑмне аталантарас, ӑна ал ӗҫне хӑнӑхтарас тесе Андрианов ячӗллӗ ача-пӑча тата ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантармалли центра илсе ҫӳресшӗн. Кунта пурӗ 89 пӗрлешӳ ӗҫлет. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен вара вӗсенчен 62-шне навигатор урлӑ ҫырӑнма пулать. Эпир Ҫӗнӗ Шупашкарти пултарулӑх центрне ҫӳреме шутларӑмӑр. Сайт центрне кӗрсен навигаторпа ҫырӑнма пулать. Унта питӗ нумай кружоксем, пире питӗ килӗшет. Питӗ меллӗ те ансат. Ман ача 15 ҫулта, Настя, вӑл алӑ ӑстипе юратать те эпир унпа ҫӳретпӗр. «Волшебный мир красок» ятлӑ теҫҫӗ кружокне. Тӗрлӗ тӗслӗ кружоксенчен ҫавна суйласа илтӗмӗр. Писарьпе тата пӗчӗк пуканесем ӗҫлемелли мелпе ӗҫлеме юрататпӑр. Алайӗнче компьютер е интернет ҫыхӑнӑвӗ пулмасан та кулянма кирлӗ мар. Центрта ӗҫлеҫҫӗ уйрӑм пӳлӗмре методистсем, вӗсем ҫырӑнма пулӑшаҫҫӗ. Марина Никина центра ывӑлӗпе хӗрне илсе ҫӳрет. Ташлама юратакан хӗрне хореографи пӗрлешӗвне навигатор урлӑ ҫырӑнтарнӑ. Унӑн ывӑлӗ вара йывӑҫпа ӗҫлеме юратать. Коля килӗшекен кружока хӑех ҫырӑннӑ иккен. Центрта ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, 14 ҫул тултарнӑ яш-кӗрӗмӗн ҫапла тума ирӗк пур. Центра ҫулсерен 4000 ытла ача хушма пӗлӳ илме ҫӳрет. Вӗсенчен пине яхӑнӑшӗ хӑйсене килӗшекен пӗрлешӗве навигатор урлӑ ҫырӑннӑ. Центрти ертӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрлӗхлӗ сайт пурри ашшӗ-амӑшӗн ӗҫне ҫӑмӑллатнипе пӗрлех хушма пӗлӳ паракан вӗрентекенсене пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма май парать. Ҫӗнӗ меслет ачасем мӗнле интересленнине те тӗпчеме пулӑшать. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫӗршывра 76 ҫӗнӗ шкул уҫӑлчӗ терӗмӗр. Чӑваш Енри икӗ вӗренӳ ҫурчӗ пирки эпир сире каласа кӑтартрӑмӑр ӗнтӗ. Пӗри Ҫӗрпӳри пин ача йышӑнаканскер, тепри кадет корпусӗ. Тата тепӗр чӑваш шкулне те асӑнса хӑварас килет. Тутарстанри Пӑва районӗнчи Элшел ялӗнче те историе кӗрсе юлмалли кун пулчӗ. Ялӗ чӑваш тӗнчишӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ Тӑхӑрьял текен тӑрӑхра вырнаҫнӑ. Вырӑнти шкула 1885 ҫулта Иван Яковлев уҫнӑ пулнӑ. Кунта чӑвашсен паллӑ этнографӗ, Тӑхӑрьял кӗнеке авторӗ Григорий Тимофеев та ӗҫленӗ. Шкул уҫӑлнӑ ятпа хӗрлӗ хӑйӑва касмашкӑн район ертӳҫисем, ял-йыш тата, паллах, шкул ачисем хутшӑнчӗҫ, пӗлтерет Тутарстанри чӑвашсен «Сувар» хаҫачӗ. Шел, ытти нумай ялти пекех шкула ҫӳрекенсен йышӗ чакнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче чӑн чӑваш ялӗнчи шкула пурӗ 97 ача пӗлӳ илме ҫӳрӗ. Вӗсенчен вуннӑшӗ пуҫласа пӗрремӗш хут парта хушшине ларнӑ. Наци телекуравӗн кун-ҫулӗнче те часах ҫӗнӗлӗхсем пулмалла. Асӑрхарӑр пулӗ, ҫак кунсенче эпир хамӑрӑн тӗп студирен мар, хушма пӳлӗмрен эфира тухатпӑр. Кӗҫех ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнне хӑтласа ҫитерсен телекурав пахалӑхӗ ӳсессе сире халиччен пулман кӑларӑмсемпе савӑнтарасса шантаратпӑр. Республикӑри хуҫалӑхсенче хӗвеллӗ кунсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Тыр-пула хӑвӑртрах пӳлмесене кӗртмелле, ҫӗрулми кӑлармалла. Ҫав вӑхӑтрах кӗркесене акма та манмалла мар. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене Чӑваш Енре 250 000 ытла гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. 600 000 ытла тонна тӗш-тырӑ пӳлмене кӗнӗ. Хуҫалӑхсенче вырма вӗҫленсе пырать. Тыр-пул тухӑҫӗ кӑҫал питех савӑнтармасть, гектартан вӑтамран 24 центнера яхӑн тухать. Ку пӗлтӗрхинчен 3 центнер сахалтарах. 18 районта халӗ ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Кунта Вӑрмарсемпе Патӑрьелсем, Вӑрнарсемпе Куславккасем, Елчӗксем лайӑх ӗҫленине палӑртса хӑвармалла. Вӗсем 100 ытла гектартан пухма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Республикипе вара пӗр пине яхӑн гектартан 18 000 тонна ытла иккӗмӗш ҫӑкӑр нӳхрепре вырӑн тупнӑ е сутлӑха кайнӑ. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансем кӗрхисене акассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. 83 000 ытла гектар ҫинче ку ӗҫе вӗҫленӗ ӗнтӗ. Ку вӑл палӑртнин 80 проценчӗ пулать. Пурте пӗрле тӑрӑшса ӗҫлесен кӑна ҫитӗнӳсем пулӗҫ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлӑвӑн тӗп шухӑшӗ ҫапла пулчӗ. Йывӑрлӑхсемпе ҫитӗнӳсене политика партийӗсен пирӗн тӑрӑхри уйрӑмӗн пайташӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа сӳтсе яврӗҫ. Политика партийӗсен хастарӗсем хуласемпе районсене тӑтӑшах тухса ҫӳреҫҫӗ. Халӑхпа тӗл пулса ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Паллах, йывӑрлӑхсем пирки те калаҫма тивет. Канӑҫсӑрлантараканнисене вара пӗрле татса парсан ҫеҫ тивӗҫлӗ йышӑну тума пулать, терӗҫ канашлӑва пухӑннисем. КПРФӑн республикӑри ертӳҫи Валентин Шурчанов Чӑваш Ен ҫулран-ҫул аталанса илемленсе пырать терӗ. Анчах ҫитменлӗхсемсӗр мар. Сӑмахран, Улатӑр хутса ӑшӑтмалли тапхӑра паян та хатӗр мар. Котельнӑйсене юсаса ҫӗнетмен. Кӑвак ҫулӑмшӑн та парӑм пур, асфальт ҫулсем ванса пӗтнӗ. Ҫӗмӗрлере вара Ленин палӑкӗ ҫывӑхӗнчи тӳреме хӑтлӑх кӗртмелле. Канашсене вара ырӑ мар шӑршӑ тӑни канӑҫсӑрлантарать. Монохулара Китай ҫыннисем хими завочӗ уҫасси пирки сӑмах та ҫӳрет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Канашра нимӗнле хими завочӗ те пулмӗ терӗ. Хулана аталанма майсем те, укҫа-тенкӗ те ҫителӗклӗ. Кӑҫал вӗсем монохулана аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн тӗрлӗ шайри хыснаран ҫӗршер миллион тенкӗ илме тивӗҫ пулнӑ. Ҫӗмӗрлепе Улатӑрсен вара канашсенчен тӗслӗх илмелле, терӗҫ канашлӑва пухӑннисем. «Справедливая Россия» партин регионти ертӳҫи Олег Николаев ҫынсене ӗҫмелли шыв ыйтӑвӗ уйрӑмах калаҫтарать терӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫынсене паха ӗҫмелли шывпа тивӗҫтерессине федераци шайӗнче пӑхса тухассине каларӗ. «Единая Россия» партин председателӗн Дмитрий Медведевӑн регионти общество йышӑну пӳлӗмӗн ертӳҫи Николай Николаев республикӑра ҫулсерен ача сачӗсемпе шкулсем, фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвасси ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать терӗ. Медицинӑна аталантарассипе вара республика пирвайхи сакӑр регион шутне кӗнӗ. Ҫавна май Чӑваш Ене хушма укҫа уйӑрса парӗҫ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Игнатьев. Куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни пӗлтерӗшлӗ. Йывӑрлӑхсене вӑхӑтра татса парсан ҫеҫ тивӗҫлӗ йышӑну тума пулать. Ку чи малтанах эпир тӑрӑшса ӗҫленине кӑтартать, палӑртрӗ канашлӑва пухӑннӑ туслӑ йыш. Нумаях пулмасть ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин пенси тытӑмӗнчи улшӑнусем пирки хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗччӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен пенси виҫине ӳстерес тесен тытӑма ҫӗнетмеллех, терӗ вӑл ун чухне. Хӗрарӑмсен пенси ӳсӗмне 8 ҫул мар, 5 ҫул тӑсма сӗнчӗ. Пенси тытӑмне улшӑнусем кӗртесси пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура та калаҫрӗҫ. Малашне хӗрарӑмсем 60, арҫынсем 65 ҫулта пенсие тухма пултарӗҫ. Куҫӑм тапхӑрӗ арҫынсемшӗн те, хӗрарӑмсемшӗн те 10 ҫула тӑсӑлать. Ҫӗнӗлӗх 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӑй илет. Пенси укҫи ҫулсерен ӳссе пырӗ. 2014 ҫул тӗлне вӑл вӑтамран 20 пин тенкӗ пулӗ. Ҫӗршыв Президенчӗн шухӑшӗпе нумай ачаллӑ хӗрарӑмсем пенсие маларах тухни тӗрӗс пулать. Ҫапла 3 ачаллисем 3 ҫул маларах, 5 е ытларах ачаллисем хальхи пекех 50 ҫулта тухма пултарӗҫ. Ӗҫ стажӗ хӗрарӑмсен 37, арҫынсен 42 ҫул пулсан та ҫакӑ маларах тивӗҫлӗ канӑва тухма май парӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсене те ҫӑмӑллӑхсем кӗтеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх организацийӗнче 30 ҫул ытла ӗҫленӗ ҫынсем, хальхи вӑхӑтра ял хушшинчех пурӑнакан ҫынсен пенсийӗн ҫирӗплетнӗ пайӗ, вырӑсла каласан фиксированная выплата, 25% ӳстерсе ҫитес ҫулӑн январӗн пӗрремӗшӗнче тӳлеме тытӑнмаллине. Пирӗн республикӑра унашкал ҫынсем 31 пин ытла хальхи пенсионерсем ҫав шутра, 29 пин ытла ӗҫлемеҫҫӗ. Ҫак ҫынсен пӗрремӗш январьтен ҫитес ҫултан пенси шайӗ ӳсмелле. Хальхи вӑхӑтра ҫак ҫирӗплетнӗ пай шайӗ ӳсмелле 1245 тенкӗ таран. Енчен те ҫак ҫирӗплетнӗ пая страховани пенсине ӳстернӗ чухне ҫак тупӑш хакӗ ӳсмелле. 2020 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫул ҫитнипе тивӗҫлӗ канӑва тухакансем 2019 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче ку тивӗҫпе усӑ курма пултарӗҫ. Апла пулсан ҫур ҫул маларах пенси илме пуҫлӗҫ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑллӑхлӑ категорисем пенсие каяссипе ҫыхӑннӑ унчченхи йӗрке пӗтӗмпех упранса юлмалла. Ҫапла, пенси ӳсӗмӗнче улшӑнусем пулмаллах. Ҫӗнӗ саккун йышӑнас пулсан малашне хӗрарӑмсем 60, арҫынсем 65 ҫулта ватлӑх укҫи илме пуҫлӗҫ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри маларах та пенсие кайма пултарать. Пурне те калаҫтаракан ыйтӑва Чӑваш Республикин правительствин ятарлӑ ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Хивре саккуна ҫӗршыв тӑрӑхӗнчи хушма йышӑнусем ҫӑмӑллатма тивӗҫ. Вӗсем Чӑваш Енре тӗпленнӗ 60 пин ҫынна пырса тивмелле. Паянхи куна 55 ҫул тултарнӑ хӗрарӑмсем тата 60 ҫула ҫитнӗ арҫынсем, тепӗр майлӑ каласан, тивӗҫлӗ канӑва тухиччен 5 ҫул юлнисем, патшалӑх хӳттинче пулӗҫ. Ку ватлӑха сулӑннӑ ҫынсене ӗҫ вырӑнӗнчен кӑларса ярасран хӑтармалли ӑслай. Ҫулсем хушӑннипе йывӑрланнӑ пулсан урӑх ӗҫе алла илме патшалӑх пулӑшӗ. Ӑшӑ кунсем хыҫа юлаҫҫӗ. Умра ҫумӑрлӑ та сивӗ тапхӑр пуҫланать. Шӑнса чирлесрен тухтӑрсем паянах упранма сӗнеҫҫӗ. Республикӑри сывату ҫурчӗсенче грипран прививка тума пуҫланӑ. Вӗсенчен пӗринче Алина Сусметова корреспондент пулчӗ. Прививка чиртен сыхланмалли меслетсенчен чи шанчӑклисенчен пӗри шутланать. Хальхи вӑхӑтра хамӑрӑн тата ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ вакцинӑсем темӗн тӗрли те пур. Шупашкар хулинчи пӗрремӗш клиника сыватмӑшне ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнчех эмел илсе килнӗ. Кӑмӑл тӑвакансем, грипа хирӗҫ иммунитета ҫирӗплетес шухӑшлисем сыватмӑшра нумайӑн. Кашни ҫул прививка тутаратӑп. Больницана вон ҫул киле пуш. Хӗлле пӗрре те чирлеместӗп. Прививкине тусассӑн грипп ҫӑмӑл формӑпа иртсе каять. Ҫавна эп чувствовал. Прививка нумай пӗр 10 ҫул, наверное, тутаратӑп. Малтан ӗҫре тунӑ пире. Халь кунта пӗр 5 ҫул, наверное, ҫӳретӗп. Эп паян больницӑна килтӗм те прививка кабинет умӗнче халӑх тӑрать. Эп те шутларӑм прививкине тусах каяс тесе. Паллах, ыттисемпе пӗр танах шур халатлисем те прививка тӑрассинчен пӑрӑнмаҫҫӗ. Кашни кун ҫынпа ҫитменни ытларах чирлисемпе калаҫакансем вакцина препаратӗнче организма чир-чӗре хирӗҫ кӗрешме пулӑшакан иммуномодулятор пуррине лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ку сывату ҫурчӗн тӗп тухтӑрӗн ҫумӗ Александр Дерягин ыттисемпе пӗр танах прививка кабинетӗнче пулчӗ. Август вӗҫӗнче эпир халӑха прививка тума пуҫларӑмӑр. Хальлӗхе 5000 вакцина килчӗ. Прививка кабинечӗ витӗр 2000 яхӑн ҫын тухрӗ. Пурӗ вара эпидсезон пуҫланиччен 45 000 ҫынна прививка тумалла. Прививкӑна эпидеми тапхӑрӗ пуҫланиччен тумалла. Паян республикӑри пур сывату ҫуртӗнче те грипран сыхланмалли укол тӑваҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансен вырӑнти терапевт патне ҫеҫ пымалла. Иртнӗ ҫулсенче республикӑри сывату ҫурчӗсенче тӗп юсавҫӑсем пуҫланчӗҫ. Пӗлтӗр районсенчи тата хуласенчи 30 сыватмӑш ҫӗнелчӗ. Кӑҫал тата 38 сиплев ҫурчӗн сӑн-сӑпачӗ улшӑнмалла. Шупашкарти тӗп хула больницинче те халӗ строительсем тӑрӑшаҫҫӗ. Тунӑ ӗҫсемпе пирӗн ӗҫтешсем вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ. Николаев урамӗнчи тӗп хула сыватмӑшӗнче ҫынсем кӑткӑ пекех хӗвӗшеҫҫӗ. Пӗрисем сывлӑха ҫирӗплетме, тухтӑртан пулӑшу ыйтма килеҫҫӗ пулсан, теприсем хӗрсех ҫурта юсаҫҫӗ. Шалтан та, тултан та. Пирӗн больницӑна та ҫак ҫул 13 миллион ытла юсав ӗҫӗсене валли уйӑрнӑ. Вӗсемпе ӗнтӗ эпир пирӗн учрежденин больницӑн тӑррине ремонт туса пӗтертӗмӗр халӗ. Хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, фасад ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, тулти юсав ӗҫӗсем. Вӗсене эпир сентябрь вӗҫӗнче, ҫак ҫулӑн сентябрь вӗҫӗнче валли вӗҫлеме планлатпӑр. Юсассипе пӗрлех кунта чир-чӗре тупса палӑртмалли, сипленмелли ҫӗнӗ хатӗрсем туянаҫҫӗ. Вӗсем валли 25 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Маммографи кабинетне кӗрекенсем ҫӗнӗлӗхе хаклама та ӗлкӗрнӗ. Эпӗ тин ҫеҫ маммографи тухрӑм. Вӑл ҫӗнӗ. Тӗрӗсленӗ чухне ыраттармасть те. Флюорографи кабинечӗ те урӑхланнӑ. Оборудованипе пӗрлех кабинета та ҫӗнетнӗ. Хӑйсен регистратура, салтӑнмалли тата тӗрӗсленмелли пӳлӗм. Сипленме килекен хӑйне хӑтлӑ туйтӑр тесе ҫапла уйӑрнӑ. Ҫак вӑхӑта 9 единица пысӑк оборудовани илтӗмӗр. Вӑл шутра пирӗн ҫӗнӗ флюорограф, маммограф, эндоскопический оборудовани 3 штук. Ҫавӑн пекех тата паллиатив пациенчӗсене валли пирӗн отделенине валли ҫӗнӗ оборудованисем килеҫҫӗ. Ҫак кунсенче тата эпир кӗтепӗр 2 ҫӗнӗ автомашина ҫак паллиативный пациентсене валли усӑ курма. Ҫӗнӗ оборудованисене эпир ноябрь вӗҫӗччен илсе пӗтерессе шанатпӑр. Республика хыснинчи укҫа-тенкӗсӗр пуҫне больницӑра хӑйсем ӗҫлесе илнӗ кӗмӗле те усӑ кураҫҫӗ юсавра. Унта валли 1 миллион тенкӗ ытла нухрат уйӑрнӑ. Ҫакӑ коридорсене тата палатӑсене юсама каять. Вӑл укҫапах кунта галотерапи кабинетне ҫӗнетнӗ. Кашни кун 3 тапхӑрпа ҫынсем тӑвар сывлама ҫӳреҫҫӗ. Пӗр сехете тӑсӑлакан сеансра сывлав органӗсене, ӳт-чӗре, юн пусӑмӗн чирӗсене сипленнипе пӗрлех илемлӗ кӗвӗ итлесе киленме пултараҫҫӗ. Эпӗ кунта пӗр ҫул каялла солевая пещерӑна сывалма килсе. Пӗлтӗр урӑхла пулса кунта кабинет япӑхларахчӗ. Пукансем пулса креслосем вырӑнне. Халь питӗ лайӑх, илемлӗ музыка янрать. Ҫак музыкӑпа наслаждаться туса ҫывӑрса кайма та пулать. Тӗп хула сыватмӑшӗнче кӑҫалхи юсавпа ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Ҫитес ҫул кунта сиплев ҫуртне кӗмелли картлашкасене ҫӗнетесшӗн, регистратурӑра та тӗп юсав пулӗ. Ҫаксене валли паян кирлӗ хутсем хатӗрлеҫҫӗ. Пӗр-пӗр чир-чӗр ҫаклансан, паллах, эпир тӳрех тухтӑр патне васкатпӑр. Ялта вара шурхалатлӑ ҫынсем чи кирлӗ ҫынсем шутланаҫҫӗ. Апла пулин те хуларан аякра вырнаҫнӑ вырӑнсенче ҫынна сиплекенсем паян кун сахалтарах. Ҫак ыйтӑва ял тухтӑрӗ программа татса памалла. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал 15 шур халатлӑ ҫамрӑк ялсенче ӗҫлеме пуҫланӑ. Беседовать как бы, ну, хорошо. Республикӑра «Земство тухтӑрӗ» программа аван пурнӑҫланать. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 2011 ҫултанпа 387 врач ялсенче ӗҫлеме кӑмӑл тунӑ. Офтальмолог, невролог, гинеколог, терапевт тата ытти те. Ялта 5 ҫул ӗҫлес шухӑшлисем хушшинче такам та пур. Патшалӑх та вӗсене аван пулӑшать. Калӑпӑр, ҫурт-йӗр ҫавӑрса тӗпленме 1 миллион тенкӗ укҫа параҫҫӗ. Кӑҫалтан нухрата алла илес йӗрке кӑшт ҫӑмӑлланать. Малтанхи ҫирӗп йӗркепе ялта ҫеҫ ӗҫлемелле пулнӑ пулсан, халӗ ҫак ҫӑмӑллӑха республикӑри хуласене ӗҫлеме каякансене те парӗҫ. Анчах та кунта Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисем кӗмеҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне кӑҫал тата тепӗр ҫӗнӗлӗх пур. Фельдшер пулса яла каякансен кӗсйи те хулӑмланмалла. 5 ҫул ӗҫлеме кӑмӑл туни ҫинчен пӗлтерсе килӗшӳ алӑ пуссан фельдшера пӗр хутчен 500 пин тенкӗ укҫа параҫҫӗ. Паллах, унсӑр пуҫне вӑл уйӑхсерен ӗҫ укҫи илсе пырӗ. Ҫын сывлӑхне сиплекенсем ку программӑсемпе усӑ курма пуҫланӑ та. Кӑҫал республикӑн 8 районӗнче 9 фельдшер, 15 тухтӑр ӗҫе кӳлӗннӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вара ертӳҫӗсем ҫак программӑсемпе пурӗ 40 фельдшерпа 50 тухтӑра районсенчи сыватмӑшсенче ӗҫпе тивӗҫтересшӗн. Шупашкарти патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен центрта халӗ усламҫӑсем те пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑх кӳрекен чӳрече тӗп хулари Ленинград урамӗнчи нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта уҫӑлчӗ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта предпринимательсене 100 ытла яхӑн пулӑшу сӗнеҫҫӗ. Кунта хальхаҫҫӑн услам тума шутланисем те, ура ҫине ҫирӗп тӑрса хӑйсен ӗҫне малалла сарас текенсем те килеҫҫӗ. Предпринимательсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӑмӑллӑх вӑхӑта самай перекетлет. Малашне нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта экспертиза тума, юридици ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма, пурлӑха страхлама май пулӗ. Шупашкарта шыва кӗмелли тапхӑр вӗҫленнине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кулленех ӗҫлесе тӑнӑ тӗп тата Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнчи хӑйӑрлӑхсене канмалли кунсерен уҫӑ пулнӑ Ҫӗнӗ сала тата Афанасьев ҫыранӗсене халӗ хупнӑ ӗнтӗ. Ҫуллахи кану тапхӑрне пӗтӗмлетмелли вӑхӑт. Ҫу каҫа Атӑл хӗрринчи кану вырӑнӗсене 2 миллион ытла ҫын килсе кайнӑ. Ҫакӑ та савӑнтарать, Шупашкарти ятарласа хатӗрленӗ хӑйӑрлӑхсемпе ытти лапамсенче шыва путса вилекенсем пулман. Ҫӑлавҫӑсем путма пуҫланӑ 21 ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ. Вӗсенчен 15-шӗ – ачасем. Хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхӗнчен вӗҫерӗннӗ ачасене вилӗм аллинчен туртса илнӗ хастарсене ятран асӑнса хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Ҫынсен хӑрушсӑрлӑхӗ, паллах, тӗп вырӑнта. Анчах тирпей-илем пирки те манмалла мар. Пенсине кайсан пӗр-ик ҫул ӗҫлемесӗр лартӑм та каллех ҫакӑнта килтӗм. Атӑл хӗрри туртать хӑйӗн патне. Ӗҫӗсем нумай ӗнтӗ, чӑнах та ҫулла шӑрӑх чухне халӑх ҫав тери нумай пулать. Питӗ нумай халӑх, питӗ нумай ӗҫ, чӑннипех те. Пӗтӗм тасатса тирпейлесе тӑратпӑр. Вон, мӗнсенче Атӑл ҫине унта Хумсемпе мӗн чухлӗ водоросль тесене те веҫех пуҫтаратпӑр. Пӑрахаҫ мусор пӑрахма ӗлӗкхипе танлаштарсан эпӗ 2005 ҫултанпа ӗҫлеп. Ӗлӗкхипе танлаштарсан халӑх ҫав тери нумай культурнӑрах пулса пуҫларӗ ӗнтӗ мӗнле каламалла. Мӗн мар, ун пекех таса мар мар халь. Ӗлӗк тата та таса марччӗ. Халӑх тирпейлерех те тирпейлерех пулса пырать. Чӑнах та тӗп хула ҫыннисемшӗн тата Шупашкар хӑнисемшӗн Мускав ҫыранӗ чи хитре те хӑтлӑ вырӑнсенчен пӗри. Юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн унӑн сӑн-сӑпачӗ калама ҫук улшӑнчӗ. Кунта канма ҫеҫ мар, сывлӑха ҫирӗплетме те ҫӳреҫҫӗ. Пӗрисем тренажерсем ҫинче ҫан-ҫурӑма тӗреклетеҫҫӗ, теприсем хӑйӑр ҫинче волейболла выляҫҫӗ. Ҫӑмӑл атлетикӑна кӑмӑллакансем, велосипедпа асфальт тӑрӑх йӗлтӗрпе ярӑнакансем вара ҫатма пек такӑр ҫулпа чуптараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хӑйӗн кун йӗркине Шупашкарти Мускав ҫыранӗнче пуҫлать. Вун-вун ҫынпа пӗрле ирхи ултӑ сехетрех вӑл кунта ҫитет. Хӑй тӗслӗхӗпе ыттисене хавхалантарать. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Эрнери паллӑ кунсем. Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Григорьевич Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 89 ҫул ҫитрӗ. Чӑваша ҫӗкленӗ мухтавлӑ ентешӗмӗре сума суса республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ пулса иртрӗ. Шуршӑлта та космос паттӑрӗн тӑван ҫӗрӗнче чӑваш кӑйкӑрӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума сумлӑ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Андриян Николаев пӗрремӗш хут космоса 1962 ҫулхи ҫурлан 11-мӗшӗнче вӗҫсе хӑпарнӑ. Ҫапла майпа вӑл историе тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт пек кӗрсе юлнӑ. Уҫлӑха тӗпчемелли ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланнӑ. Космосра пӗрремӗш хут радиоҫыхӑнупа усӑ курнӑ. Историре пӗрремӗш хут пиҫиххипе ҫыхӑнман. Тепӗр сакӑр ҫултан Андриян Григорьевич каллех тӗнче уҫлӑхне тухнӑ. Унта 18 талӑк пулнӑ. Ҫак вӑхӑтшӑн ку рекорд пулнӑ. Андриян Николаева паттӑрла ӗҫӗшӗн Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑлӗ тесе сумлаҫҫӗ. Космонавта хисеплесе унӑн тӑван тӑрӑхӗнче паян та халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Унӑн ӗҫтешӗсем, юлташӗсем, вӑл хывнӑ ҫулпа каярах тӗнче уҫлӑхне хӑпаракансем, тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурин те паттӑр ентешӗмӗртен тӗслӗх илмеллине, тӗллеве яланах пурнӑҫлама тӑрӑшмаллине каларӗ. Сумлӑ, мухтав, паттӑр чӑваш геройӗсем пирӗн манӑҫмаҫҫӗ. Чӑнах та Андриян Григорьевич Николаев пек паллӑ ҫын чӑваш ҫӗрӗ ҫинче паян паянхи кун ҫуралман тесе каламалла. Эпир унпа мухтанатпӑр, анчах та Андриян Григорьевич хӑйӗн пурнӑҫӗпе, пӗтӗм ӗҫӗсемпе пирӗн чӑваш патшалӑхне ҫӳлелле ҫӗклес тӗллевпе пурӑннӑ пулнӑ. Андриян Григорьевич ҫӑлтӑрсем патне вӗҫсе кайнӑ хыҫҫӑн эпир, конечно, ачасем пулса вӑл вӑхӑтра. Вӑл тӗнче шайӗнче те, пирӗн Чӑваш Республики шайӗнче те. Ну, эпир ку районта, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫынсемшӗн пирӗншӗн вӑл чӑннипех те чӑн-чӑн паттӑр. Пирӗншӗн паянхи кун, вӑл ҫуралнӑ кун, мӗнле калама, уяв. Конечно, эпир ӑна яланах асилетпӗр. Унӑн паттӑрлӑхӗпе мухтанса кунран-кун лайӑх ӗҫсем туса тӑвасшӑн. Ентешӗмӗрӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума килнӗ хӑнасем космонавт летчикӑн мемориал комплексӗнче чӗрӗ чечек ҫыххисем хучӗҫ. Чӑваш паттӑрӗн ырӑ тӗслӗхӗ ҫитӗнекен ӑрӑва ҫитӗнӳсем тума ҫунатлантарӗ терӗҫ. Тутарстанри Ҫӗнӗ Шуҫӑм районӗнче «Выля хут-купӑс» фестиваль иртрӗ. Унта чӑваш кӗвви калама юратакан купӑсҫӑсем хутшӑнчӗҫ. Тутарстанри йӑхташсемпе пӗрлех унта тӗрлӗ тӑрӑхри халӑх та савӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче манӑн ӗҫтешсем те. Тутарстанри Аксу, Нурлат, Лениногорск, Ҫарӑмсан, Ҫӗнӗ Шуҫӑм, Чистай, Элмет районӗсенчен, Хусан хулинчен, Самар облаҫӗнчен ҫитнӗ 25 пултарулӑх ушкӑнӗпе купӑсҫӑсем пӗри тепринчен маттуртарах. Эпӗ кунта ку районта иккӗмӗш раз питӗ чаплӑ ирттереҫҫӗ, лайӑх, килӗшет. Халӑх прямо чӑвашран ушкӑнпа пуҫтарӑнса ҫавӑн пек ӗлӗкхи ак ҫак мӗне чӑваш кӗввисене ҫамрӑк поколенине передавать тума тесе шутлатӑп эпӗ. И ӗлӗкхисене манмалла мар пирӗн, ӗлӗкрен купӑспа вылянӑ халӑхсем. Пӗр харӑсах вун-вун купӑс сасси илтӗнни чунри 77 хӗлӗхе пырса тивет. Ҫӗнӗ Шуҫӑм Чӑваш Шупашкар ялӗнче «Выля хут купӑс» конкурс саккӑрмӗш хут иртрӗ. Кӗвӗ ӑстисем тӗп урамран пуҫласа культурӑпа кану паркне ҫити купӑс каласа утнинчен пуҫланчӗ уяв. Курма килнисене, тупӑшӑва тӑма хатӗрленекенсене пуҫлӑхсемпе пӗр танах ҫиччӗмӗш фестивалӗн гран-прине ҫӗнсе илнӗ Эдуард Ильин та саламларӗ. Саракайӑксем вӑрман уҫӑлан килте хӑҫан ҫиҫемӗҫ юрӑ шӑратман. «Выля хут купӑс» конкурса тӳрремӗнех Ольга Орлова ячӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Вӑл фестивале кашни ҫулах хутшӑнать. 2010-мӗш ҫулта Лениногорск хулинче уяв мӗн «Выля хут купӑс» пуҫтартӑмӑр. Хусантан центр развитийӗнче вӑл вӑлсем пулӑшрӗҫ ӗнтӗ кашни хулана хулари кашни районти руководительсене Хусантан хут ярса ман вӗсемпе эпир тачӑ ҫыхӑну тытса Яковлевпа тачӑ ҫыхӑну тытса ҫапла эпир пӗрремӗш ирттертӗмӗр «Выля хут купӑс». Паян фестивале йӗркелессипе Тутарстанри чӑваш ҫамрӑкӗсен «Аталан» пӗрлешӗвӗ тимлет. Унӑн ертӳҫи Артем Носков. Кашнине хутшӑнакана ҫак мероприятие ӑнӑҫу сунатӑп. Мӗншӗн тесен астуса юлӑр, пирӗн пысӑк парнесӗрӗм валли вӑл купӑс. Ҫавӑнпа та пурне те ӑнӑҫу тепӗр хут. Купӑса алӑра вӑр-вар вылянтаракансен тӑватӑ минутра халӑха тыткӑнламалла. Ҫав вӑхӑтрах хӑй юрлама та, такмаклама та пултарать. Конкурсӑн ҫирӗп йӗрки ку. Вӗсен пултарулӑхне Шупашкартан килсе ҫитнӗ хӑнасем, Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институчӗн вӗрентекенӗ Александр Сорокин тата чӑваш эстрада артисчӗ Алексей Казанцев тата ыттисем хакларӗҫ. Паллах, вӗсем те куракансене хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Купӑсӗсене тӑсса ярсанах кӑҫалхи конкурс хӗрӳ пуласси палӑрчӗ. Конкурсантсем хӑйсен пултарулӑхне икӗ номинацире кӑтартрӗҫ. Тӳресем балсене шутланӑ хушӑра та сцена пушӑ тӑмарӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем темчченех юрӑ шӑрантарчӗҫ. «Янра такмак» номинацире Ҫарӑмсан районӗнчи Николай Уламасов ҫӗнтерчӗ. «Выля хут купӑс» фестиваль парнине Ҫӗнӗ Шуҫӑм районӗнчи Алексей Демидовпа Дмитрий Шаронов пайларӗҫ. Авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери пара-музыка фестивалӗ пулчӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑксемпе пирӗн корреспондентсем те тӗл пулчӗҫ. Сусӑр пулсан та амака парӑнман, талпӑнуллӑ та пуян чун-чӗреллӗ маттурсем Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Мускав-Шупашкар пуйӑспа фестивале килекенсен йышӗнче Дима Комиссаров та пулчӗ. Кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут иртекен уява вӑл иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Эпӗ фестивальте фортепианопа калатӑп. Мана кунта питӗ килӗшет. Темле ятарлӑ хӑйне евӗр сывлӑш хуҫаланать кунта тейӗн. Миша Десянцев вара кирек мӗнле япалапа та выляма май пуррине палӑртать. Черчен черккесемпе те кӗвӗ калама пулать, тет вӑл. Пӗтӗм тӗнчери парафестиваль Юнкун оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Унта Раҫҫейӗн 15 регионӗнчен тата Беларуҫрен 40 ытла артист хӑй пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Хӑнасем ҫавӑн пекех Шупашкар илемӗпе киленме, пӗр-пӗринпе чуна уҫса калаҫма, ҫӗнӗ юлташсем тупма пултарчӗҫ. Чӑваш Енрен фестивале халӑх ташшисен «Тантӑш» ансамблӗ хутшӑнчӗ. Вӑтӑра яхӑн ача хӑйӗн пултарулӑхӗпе пурне те тӗлӗнтерчӗ. Ыр тӑвакан ырман, теҫҫӗ халӑхра. Пархатарлӑ ӗҫ тума ӑнтӑлакансене авӑнӑн пиллӗкмӗшӗ пӗрлештерсе тӑрать. Ҫак кун тӗнчипех ырӑ тумалли кун тесе йышӑннӑ. Пӗрлештернӗ нацисен организацийӗ пуҫарнипе ӑна 2013-мӗш ҫултанпа палӑртаҫҫӗ. Халӑха юравлӑ ӗҫсемпе палӑрнӑ чӑваш хастарӗсем пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа кӑтартать. Пӗлтӗр кӑна-ха чӑвашла туй сиктерсе ҫемье чӑмӑртанӑ Маркияновсене Пучинкере аван пӗлеҫҫӗ. Йышлӑ ҫемьере ӳснипе пуррине пуринпе пайламаллине вӗренсе ӳснӗ Сергей пархатарлӑ ӗҫсемпе яланах палӑрса тӑнӑ. Хальхинче вӑл 11 ҫул ӑс пухнӑ тӑван шкулне пысӑк парнепе килнӗ. Пирӗн ялта чӑвашлӑха упраса тытса пырас текенсем тата чӑваш культурине сыхласа хӑварас текенсем йышлӑ пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Сергей Петрович Маркиянов тата унӑн мӑшӑрӗ. Пирӗн шкула чӑваш кӗнекисемпе тата ҫак кӗнекесене хумалли вырӑн стенд парнелерӗҫ. Чӑваш илемӗпе капӑрлатнӑ хӳме вырнаҫтарнӑ кӗнекесем те халӑх кун-ҫулне сыхӑ упракан еткерлӗх. Чӑваш халӑх ҫыравҫин Юхма Мишши хайлавӗсем кунта ытларах. Вӗсем тӑрӑх несӗлсен тӗнче курӑмне, ӑс-хакӑлӗпе халалне уҫласа илме пултарӗ Пучинке шкулӗнчи кашни вӗренекен. Истори вӑл кашни халӑхӑн тӗрекӗ. Пирӗн куна ялавсем пур. Ялавсем икӗ пайран тӑраҫҫӗ. Ӗлӗкхи ялав, пирӗн мӑн асаттесен ялавӗ, хальхи ялав. Шӑпах пирӗн ҫырнипе кашни ялавпа танлашать. Эпир пулнӑ, ӗлӗкхипе ҫыхӑннӑ, пур пулатпӑр хальхи пурнӑҫпа. Ҫӗре пӑрахнӑ вӑрӑ шӑтатех, ырӑ тума ӳркенмелле мар кӑна. Аслӑрах ӑру ҫак яваплӑха алран вӗҫертмесен Хусанкайсем, Айхисем, Николаевсем, Бичуринсем ҫуратӗ татах та тӑван ҫӗр. Ҫынсем пӗр-пӗрне пулӑшма хатӗр-и, ырӑ ӗҫ туса курнӑ-и? Кӑҫал ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ мӗнпе палӑрса юлӗ? Шупашкар урамӗпе иртекенсене манӑн ӗҫтешсем ҫак ыйтусене пачӗҫ. Эп ялти ҫын, ялти ҫын. Ялта пурӑннӑ май, ну, тӗрлӗрен ял хушшинчи ҫырма-ҫатрасенче илем кӗртмелли ӗҫсене хутшӑнкаланӑ. Вӑрмансене кайса кайӑк-кӗшӗксене те хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑк чухне тӑрантарнӑ тес пулать. Чӑваш нимине яланах хутшӑннӑ, пулӑшнӑ, тӑванӗсене, кӳршсене, ваттисене пулӑшнӑ. Ну, тӗрлӗрен тата ытти ӗҫ-пуҫра. Эп ӑна ҫынсене памаллине ӑнланнӑ ҫамрӑк чухне пӗр вӑтӑрсенчен иртнӗ чухне чечексем питӗ нумай лартаттӑмччӗ те, вара чечексем ҫурӑлсассӑн, вӑл ӗнтӗ вӑхӑтра касмасассӑн вӗт-ха вӗсем пӗтеҫҫӗ те тата тухмаҫҫӗ. Вара эп ӑна пӗлсе касаттӑмччӗ те ҫав чечексене больницӑна илсе каттӑмччӗ те кама курап ҫавсене вӗт тыттараттӑмччӗ праздник мар чухнех. Врачсене те пама тӑрӑшаттӑмччӗ, кабинетсене кӗртсе лартса параттӑмччӗ. Вара эпӗ ӑнланса ҫитрӗм, что оказывается ҫынна парсассӑн пурнӑҫ ҫулӗ уҫӑлнине пӗлсе ҫитсе вара кайран вот ҫав апат-ҫимӗҫсене ҫам пек ҫынсене пулӑшма тӑрӑшаттӑм. Эпир тач тата пӗтӗм субботниксенче эпир ӗҫленӗ. Эпир ял ҫыннисем ялта та карчӑксене те пулӑшатпӑр. Халь хам ҫитмӗлте пулсассӑн та сакӑруннисене ӗҫшӗ пулӑшап эп магазина илсе магазинран кӗртсе парап мӗнле пулсан ҫам пек. Иртнӗ уйӑх вӗҫӗнче Смоленск облаҫӗнче халӑхсем хушшинчи 20-мӗш астӑвӑм вахти иртрӗ. Ӑна Раҫҫейри шырав юхӑмӗ пуҫланса кайнӑранпа 30 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чатӑрлӑ лагерьте Чӑваш Ен ачисем те пулчӗҫ, вӗсемпе манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Смоленск облаҫӗнчи Темкински районӗнче 1941-43 ҫулсенче хӗрӳ ҫапӑҫусем пулнӑ. Ефремов генерал-лейтенант ертсе пыракан 33-мӗш армин малти ушкӑнӗ нимӗҫсен ункине лекет. Тан мар ҫапӑҫура Горки ял ҫывӑхӗнче пирӗн салтаксем пуҫсене хураҫҫӗ. Ҫак вырӑнта ӗҫленӗ те Раҫҫейри 23 регионтан хутшӑннӑ 63 отряд. Эрне ытлана тӑсӑлнӑ шыравра 91 салтака ҫӗкленӗ, 12 медальон тупнӑ. Паллах, кунта Чӑваш Ен ачисен тӳпи те пысӑк. Ҫак вунӑ кунта пирӗн отряда илсен эпир ҫӗртен ҫӗклерӗмӗр икӗ салтака. Икӗ салтака, пӗр салтакӗн пурччӗ медальон. Ҫак медальон ӑшӗнче салтакӑн ҫырӑвӗ те пур. Ҫав ҫырӑва эпир патӑмӑр экспертизӑна тӗпчеме питӗ шанатпӑр ҫак хутӑшӗнче салтакӑн ячӗ-шывӗ пуррине. Кайран тӑванӗсене пӗр систеретпӗр. Медальон тупса палӑртаканӗ тӑххӑрмӗш класа каякан Илья Николаев. На четвертый день. Тӑваттӑмӗш кунне эпир каллех шырава тухрӑмӑр. Салтак ҫӑлтӑрне тупнӑ вырӑна тӗплӗнрех чавма пуҫларӑмӑр. Унта эпӗ медальон тупрӑм. Халӗ вӑл экспертизӑра. Ӑна расшифровка тусан тӑванӗсене парӗҫ. Вӑл ҫак тупрашӑн ырӑ ӗҫ тума пултарнӑшӑн хавхаланса кайнӑ. Ҫухалнӑ салтака палӑртма пултарни ӑна шырава ҫитес ҫул та кайма хистет. Ильяпа пӗрле ырӑ ӗҫ тума Шупашкарти 28, 29, 53, 61-мӗш шкулсенче вӗренекенсем хутшӑннӑ. Историпе интересленекен, кӗреҫепе ӗҫлеме ӳркенмен хулари ачасене. Вӗсене пӗрлештерсе кӑҫал «Ҫӑлтӑр» ушкӑн йӗркеленӗ. Унта 9 ача кӗнӗ. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ шырава пӗрремӗш хут хутшӑнаҫҫӗ иккен. Кӑтартӑвӗ те япӑх мар. Ушкӑн ертӳҫи Олег Тюнтеров вӗренӳ ҫулӗнчи ачасемпе хӗрӳ ҫапӑҫусем иртнӗ вырӑнсене тӗплӗн тишкерсе ҫитес ҫула каллех шырава кайма палӑртаҫҫӗ. Тен, 9 ача кӑна та мар, ытларах та ҫула тухӗ ун чухне. Ҫулсеренех авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫейре террора пула пурнӑҫран уйрӑлнисене тӑнӑҫлӑхшӑн кӗрешсе пуҫ хунисене аса илеҫҫӗ. Чӑвашкино пӗрлешӳ ӗҫченӗсем те районсене тухса терроризма сивлекен кинофильмсем кӑтартаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Патӑрьел районӗнчи Хирти Пикшик ялне ҫитсе килчӗҫ. Пирӗн пуласлӑх туслӑхра тата «Решение о ликвидации» кинофильм сыпӑкӗсене кӑтартнӑ хыҫҫӑн вырӑнти халӑхпа терроризмпа экстремизм хӑрушлӑхӗн ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Чӑваш Енре паян 128 наци ҫынни пурӑнать. Вӗсен йышӗнче пӗр-пӗрне курайманни, килӗштерменни, халӑх тӗсӗпе е тӗнӗпе ҫыхӑннӑ хирӗҫтӑру сиксе ан тухтӑр тесен куллен ӗҫлемелле. Тӗрлӗ шайри ертӳлӗх кӑна та мар, тӑнӑҫлӑх тени кашни ҫын теприне хисепленинчен, ӑнланса ҫураҫура пурӑнма тӑрӑшнинчен нумай килет. Шӑпах ҫакӑн пирки каласа кӑтартаҫҫӗ те пӗлтӗр Чӑваш кино ӳкернӗ «Пирӗн пуласлӑх туслӑхра» кинофильм сыпӑкӗсем. «Пирӗн пуласлӑх туслӑхра» ятлӑ документальный кинона эпир Чӑваш Республикин Министерство культури пулӑшнипе ӳкернӗ. Вӑл кино чӑннипех те хӑйне евӗрлӗ интереслӗ кино пулчӗ. Эпир ҫак кинопа тӑрӑшрӑмӑр кӑтартма тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑхсем республикӑра мӗнле туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, кинофильма ӳкернӗ вырӑнсенчен пӗри шӑпах Патӑрьел районӗнче вырнаҫнӑ. Хыҫҫӑнах залта пуҫтарӑннисем террористсем общество умне пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратни ҫинчен каласа кӑтартакан «Решение о ликвидации» илемлӗ фильма пӑхма пултарчӗҫ. Ун пек киносем тата кирлӗ, и вӗсене нумай кӑтартса тӑмалла. Основной ӗнтӗ шкул ачасене пирӗн поселени многонациональный дес пулать ӗнтӗ. Ӗмӗрӗпе чӑвашсемпе тутарсем лайӑх пурӑннӑ. Ачасемпе ҫамрӑксене уйрӑмах экстремизм тата терроризм серепине ҫакланасран асӑрхас тӗллевпе йӗркелекен акцие Чӑвашкино пӗрлешӳре тӑрӑшакансем тата та ирттерме палӑртнӑ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем ӑҫта ҫитессине пӗрлешӳ сайтӗнче хыпарлаҫҫӗ. Кино пӑхса пирӗн телекурав пирки те манса ан кайӑр. Ҫитес тӗлпулӑва кӗтсе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер ҫутӑр.